In each train, we've got a security officer who takes care of the people as we have them even at the station. Iyagende ihambo ngololiwe iPrasa ithi sekondweni lokuvuselela inkonzo nezizeko ezikundoqo kololiwe beli. He is a person who is bubbly, very, very much knowledgeable, highly educated. Ayaphokoka mazovelwana ngokusweleka kolo wayengisodolophu waseTshwane wayembathwe ingqokolo uGqirha Monora Makwerela. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Iyagende yothutho ngololiwe iPrasa ithi sele ihambe umgama omde kuphuculeni imizila yololiwe kwilizwe lonke. iPrasa ithi sele ilungise imizila engama-31 kuma-40 emizila ekhoyo kweli. Ukanti ingxelo iza kulandela. Umphathiso wezombane uGqirha Kgosienzo Ramokgopa ubehlola iziko eliphethe umbane emiduphi eliphalala eLimpopo. uGqirha Ramokgopa uphinde wabamba igqugula namagosa aphezulu kwinkampani iEskom kwiziko iMatimba kwakule ngingqi. Injini yokuphehla umbane endala ithengwe eNetherlands kwaye ngoku ilinde ukufakelwa. Ubhazabhaza wenjini ephehla umbane ubunzima bungaphezulu kwetoni ezingama-400 400 tons ugalelekile emiduphi kwaye ngoku ulungiselela ukufakwa enkomeni. Umphathiso wombane uzingomba isifuba esithi yakufakwa iza kuvelisa ngaphezu kwama-800 ombane 800 megawatts ngelixa ixabiso layo lifikeleleka. Umphathiso uhambise wathi noxa kukho amagingxigingxi ekuphehleni umbane kodwa iinjineli ezingoomakhwekhwetha zisebenza imini nobusuku uqinisekisa ukunkinkishwa kombane akuphazamiseki. OkaRamokgopa uphinde watyelela isikhululo iMatimba nesithe qelele kunemiduphi. Amajoni omkhosweli athe chithisaka ukukhusela iziseko zesi sikhululo. Kusenjalo iqumrhu elinkinkisha umbane kweli iEskom iza kuphinda ihlaziye kunkinkishwa kombane kweli xesha lobusika. Inkulu baphathiswa yaseMpumalanga unkosikazi Refilwe Mtsweni Tsipane ibambisene nomphathi wezempilo eMpumalanga unkosikazi Sasekani Manzini bavule ngokusesikweni isibhedlele iBethal. Ulwakhiwo lwaso lwaqala ngo-2017 emva kokuba sachithwa isakhiwo esasikwimeko yokudilika ngo-2016. Isibhedlele sesithili iBethal esiniwadi ezilishumi nebhedi eziqabeleyo kuma-200 sinikezelwe ngokusesikweni kubahlali. Sixhotyiswe ngobuxhakaxhaka bobuchwepheshe balamaxesha siza nesiqabu esidingekayo kuluntu lwale ndawo. Inkulu baphathiswa ithi siza kucutha ingxinano kumaziko ezempilo alommandla. Silana ke namhlanje sizobuyisa isithunzi sabantu baseBethal ngokuthi sibanikezele ngalesibhedlela esihle kangaka ukuthi kube isibhedlela abakhona ukusebenzisa. Akugcini nje kuphela ngokuthi kube amabhilidi amasha, kepha ke uma ubuka nemishini esifakile la ngaphakathi yimishini ecofozwa njengezandla. Ukwathi baza kuqesha amagosa ongezelekileyo ngakumbi ogqirha abaphuma esikolweni. Kepha ke thina siMpumalanga sithe masibona ukuthi sibhekene nalesi simo esinjalo senza sho ukuthi senza imali ukuthi ibe khona ukuze sikhona ukuthi sicashe labo dokotela abanganamsebenzi ikakhulukazi laba esakhipha izimali sabamikisa ezikolweni. Abahlali basamkele ngolika blanket isibhedlele sabo esitsha. This hospital is excellent. It's excellent, the people, the place, the needs, anything. Service yakhona i-right noma uhlala isikhatshanyana nje mara uncedo uyalithola before time. Esi sibhedlele sityabule izigidi ezingama-800 800 million rand kwingxili karhulumente. Inkulu baphathiswa ikwathembise ukuba sekumbovu lukaliswe nalo lwakhiwo lwesibhedlele sezengqondo. Owayesakuba ngisodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Morungwa Makwerela uswelekile. Isesekhaya umfundisi Abel Dube sithe uGqirha Makwerela nobengaphilanga ixeshana ungeniswe esibhedlele waze wasweleka ekuzeni kokuza namhlanje.
uDubo kuyena oqoke umndeni ukuthi abe umlomo wawo njengoba uhleze emanzini nje ugeqe amagula ngokwenzeke ngaphambi kokuthi kumenele owayeyimeya yomkhandlu iTshwane. Wamsa kudokotela udokotela ufika lapha emarumini wathi no uyamcheka kahle kodwa ufuna ukwenza ama further tests amhambise esibhedlela admitted to the hospital in Leratong Hospital. Uthe khona apho bamenza ama tests and then around 2 AM uyafona futhi unkosikazi wakhe efonela mina uthi no bathi benza further test again CAT scan. Then around 4 wamfonela futhi esithi ay ungani ucollapsile and he has passed on. Obe umngani kaDokotela uMakwarela nathi kade ibanethi imvula bendawonye umphomo khono uthi kushaye kwezwela ukwedlula kwaMakwarela emhlabeni. Umuntu lo abathanda abantu ndahlangana naye City of Tshwane and before lapho nakho ubahleti umuntu lo aba active kulu epolitikini and sabe siqwala singane sethu yaba speaker eTshwane yata yaba mayor eTshwane. uDokotela uMakwarela ushone seneminyaka engama52 ubudala kanti ushonele esibhedlela iLeratong. Uma ngabe sixoxisana ke namalungu omndeni wakhe athi ke uvele waphelelwa umoya. Uqale wahanjiswa ke kuDokotela wasedluliselwa esibhedlela nalapho ke kumenele khona ukufa. NguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC eKempton Park eGoli. Sibele kunqaku lethu lokuqala sithe iyagenda yothutho ngololiwe iPraza ithi sele ihambe umgama omde ekuphuculeni imizila yololiwe kwilizwe lonke. iPraza ithi sele ilungise imizila ngama-31 kuma-40 emizila ekhoyo kweli. Imizila yololiwe ephucukileyo nehamba nokhuseleko oluqingqwa abasemagunyeni kwezothutho bathi le yimisebenzi ebonisa ukuzimisela kwabo ekuphuculeni inkonzo zololiwe ukuba zibe zezifikelelekayo nezithembekileyo. When you are in the train, the driver is able to see everything that happens in the train. But also when the doors closes, you can't open them as the train is moving. That ensures the safety and the security of the people inside. Inkqubo yezothutho ngololiwe kweli bisele yonakalisiwe kwaye ulwakhiwo lwamatyotyombe kwimizila yololiwe besele luyinto exhalabisa abasemagunyeni. Currently, in terms of the total fleet, we are running for the 8 train sets. The reason we are running for the 8 train sets is because on the recovered corridors, we still need to recover the signaling. As an example, on the corridor that we were traveling on this morning, we used to run a train every 90 minutes. That is a train at 5:30, train at 7 o'clock, train at 8:30. Currently, because we have recovered the signaling, we are running a train every 20 minutes. Leagende ithi izimisele ekubuyiseleni ololiwe abangama-90 kweli phondo nto leyo inokwenza kubekho uloliwe ofumanekayo kwisithuba semizuzu 10 kwikota yokuqala kunyaka mali wonyaka ozayo. Sihlabele mgama nendaba zethu amaqela ezopolitiko nabaqhatswa abazimele eGauteng bahlanganisene ukutyekitya imiqathango ngendlela yokuziphatha kunyulo oluzayo. Lo msitho ubuzinyazwe imibutho engama-52 nabaqhatswa abazimele abahlanu abaza kuqubisana kunyulo lwephondo. Izibhengeze ukuba abavoti bayi-27.4 million lo gama iGauteng inkqenkqeza phambili ngabavoti abayi-6.5 million ababhalisileyo. Igosa lephondo lekomishoni ezimele yonyulo ligxininise ukuba unyulo olukhululekileyo nolungenamkhethe ngundoqo wenkululeko yaye IEC iyakungqinisisa ukulungela kwayo ukubamba unyulo lwajikelele nakumaphondo ngokwemiqathango yomgaqo-siseko. Today we stand before you to affirm our readiness to conduct an election which accords with the constitutional yardstick and in international norms and standards. Ukanti unabe nge-27.4 million yenani labantu ababhalisele ukuvota ukuza kuthi ga ngoku nani elo lingazange lakulo eli ukusukela kusungulo lobhaliso lonyulo ngo-1999. Kananjalo iphondo laseGauteng lelona linkqenkqeza phambili kwinani lababhalisele ukuvota ngomyinge ka-24% jikelele.
Usihlalo we-IEC uqinise ukuba ukuthotyelwa kwemigqaliselo yokuziphatha sisidingo ngexesha lovoto kweli nanjengoko unyulo lumele ilizwi loluntu yaye lusisiseko senkululeko. Adhering to the code of conduct is not merely an obligation we have because this code is in law. It is also a moral imperative that we have. It is about upholding the dignity of our democracy. Kokuqala nqa abagqatswa abazimeleyo beza kuba inxalenye yoqobiswano ukusukela ngo-1994 ukanti bahlanu kweli phondo abazibandakanyileyo logama amaqela ezopolitiko engama-52 nathe afunga ngokuthobela imiqathango yonyulo oluzayo. We believe in this IEC and we believe it will give us free and fair elections. We want to pledge as the Democratic Alliance to uphold the principles of democracy and to make sure that indeed the elections are free and fair. The EFF in Gauteng commits to uphold the IEC Code of Conduct, and we will ensure there is utmost discipline within our ranks to ensure free and fair elections. Ukanti ke esazibophelela njalo amaqela nabagqatswa zintsuku nje ezingaphansi kwama-40 ukuze kuphume iziphumo zolawulo kolunyulo lwajikelele. Ndimlo Lilitha Ntsudwani kwiindaba ze-SABC. Ngokuhlwa nje siniphathela ibali legqwetha lamalungelo oluntu elabulawa kabuhlungu liqela elixhaswa ngurhulumente wengcinezelo. De kube ngoku amalungu alo zange abonwa enatyala ngokubulawa kwalo. Kwiminyaka engama-33 emva koko usapho lwakhe oogxa bakhe nabahlobo basalindele ubulungisa. Ukusuka ngelixa kuqala ingxoxo zenkululeko phakathi kweminyaka ye-90s de kwabanjwa unyulo lokuqala ledemokhrasi ngo-1994 ngabemi beli abayi-14,000 ababulawa kubundlobongela obuphathelene nezopolitiko. uThefo Radiphole ligqwetha elihlonitshwa kwihlabathi elisebenzela inkampani iChiddle Thompson and Haysom. Ukwangusihlalo webhodi yeziko eliphanda ngobundlobongela kwanosombululo lwemibhodamo nelineenkcukacha ezithe vetshe ngelixesha lenkohlakalo kweli kwanobundlobongela obuqhutywa ngobuchule nobusambethe elilizwe kunangoku. The army intended to destabilize the situation, so to the extent that they would then step in, and that would be seen to be a natural thing to do. So it was a hectic period. I'd say it was a very schizophrenic period. Ngomhla we-15 kuFebruwari kwafika ipasele engaqhelekanga kule fem yezomthetho ibhalwe igama likaXaka Radiphole uBheki Mlangeni owayethathe ikhefu lokufunda ngelo xesha. There was a Walkman tape and two cassettes. One was written Further Evidence Hitsquads and the other one was a Neil Diamond tape. Now Neil Diamond was a favorite at Flag Plus. IFlag Plus yayindawo yebutho eliyimfihlo lamapolisa engcinezelo elizenzo zalo zabhensiswa nguDirk Coetzee owayeyinkumanda ye-C1. Emva kokubhensisa iFlag Plus uCoetzee waqeqela kwi-ANC elubhacweni nokwamenza kuba abonwe njengomncathi ngabo babengogxa bakhe ngaphambili ingakumbi Eugene de Kock owathatha isikhundla sakhe kwiFlag Plus nowayesaziwa njengongqondongqondo wenkohlakalo. Wabulawa ngosuku olusemva kweValentines ebuya kwimiboniso bhanyabhanya nowakwakhe owayesanda kuzimanya naye. Both cassettes. One of the box was written Evidence Hitsquad. Ubungqina obavela kuphando ngokusweleka kukaMlangeni badandalazisa inkohlakalo yokubulawa kwakhe. I thought I wasn't going to come out of there. That's walking into the belly of the beast in a sense. Ezokhuseleko lukarhulumente welo xesha azange zithathe xanduva. Umgqatso kuphela kwakhe ozimele kwiphondo laseFreystata uchaze ngamagingxigingxi adibene nawo kule ndlela yakhe intsha yokuzigqatsela olunyulo oluzayo lukazwelonke. uRamotsobudi sesinga uzigqatsela isihlalo kwindlu yezomthetho kwiphondo. uThokoko eqalile ukugaya inkxaso ufumana iminxeba kubantu angabaziyo abambuza ngeenjongo zakhe zokungenela ugqatso. Kwathi xibilili izibilini kuRamotswadi Sesing mhla kwabhengezwa ukuba ekugqibeleni abagqatswa abazimeleyo bangalungenela unyulo lukazwelonke nolwamaphondo ngomhla we-29 kuCanzibe.
Njengomgqatswa ukuphela kwakhe ozimeleyo kwiphondo laseFreystata, uJJ nanjengoko esaziwa njalo, uye wanyanzeleka ukuba angenise uxwebhu olutyikitywe ngabantu abaliwaka ukuze akwazi ukugqatsela unyulo. Lo mfo osuka eSasolburg phantsi kwamasipala waseMetsimaholo uthi ezopolitiko zityhutyha-tyhutyha emithanjeni yakhe ngenxa yamava awachola-chola kwicandelo lezendaba. It's not even about politics, it's just about changing people's lives. You know, it's not like I woke up and said today I'm in politics. It's always been there. USesing ukholelwa ukuba utshintsho luza kuza nabagqatswa abazimeleyo ngokuthi bathathe izigqibo ezingqingqwa nezinobukroti. When the announcement was made that independent candidates are able to stand, you know, that came as a relief for some of us, because now it gave us some sort of a platform to be able to go out and express how we feel, share how things are not the way they're supposed to be, because you know, moving from one political party to the other, it doesn't make a difference. Umgomo wokugaya kaSesing uthi strive for change kwaye ugxile ekuziseni utshintsho kwimeko emaxongo yentswela-ngqesho, ezempilo kunye nokunceda oosomashishini abakhasayo kweli phondo. Kunemizimba engekafunyaniswa umkhondo kwimoshwari zelijikelele ukuvakaliswa lisebe lezempilo njengempendulo kumbuzo eParlamente. Umgaqo-nkqubo karhulumente utyhila ukuba umzimba ongekathathwa lusapho kwiintsuku ezingama-30 uza kufumana umngcwabo ongekho semgangathweni. Amanani ezinkcukacha aphuma kwisebe abonisa ukuba iphondo laKwaZulu-Natal linenani eliphezulu lemizimba engenabani, ingaphezu kwe-1,000. Lilandelwa yiMpuma Koloni neNtshona Koloni ngemizimba engaphezu kwama-300. Urhulumente uthi umzimba ongaziwayo uthunyelwa kwisikhenkcezisi kwisithuba seentsuku ezisixhenxe uthathiwe. Currently, there are over 3,460 unclaimed bodies at government mortuaries across the country. Therefore, we urge the families to visit these mortuaries to check if their missing loved ones are not part of these unclaimed bodies in order to find a closure and afford them a proper burial. Isebe lithi iintsapho ezifuna ukundwendwela imikhenkce karhulumente ikhangela abasenyongweni kubo funeka ziphathe izazisi zazo kunye nezomntu okhangelwayo. Iqela le-DA livakalise ukuxhalaba ngumthamo wemikhenkcezisi lisithi uphantsi koxinezelelo. Certain processes definitely need to be put in place and reviewed to see how best they can deal with notifying next of kin with unclaimed bodies. Isithi ngomasipala apho le mikhenkce karhulumente ikhoyo eqhuba imingcwabo yabantu abangaziwayo. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Amafama eKarega neziko elisebenzisa uhlobo oluthile lwezinambuzane ukwehlisa ukhula lobungozi kwimfuyo yawo. Aqokelele ezi zinambuzane kwiindawo ezahlukeneyo zehlabathi ezitya olukhula ukuthintela ukunwenwa kwalo. Abalimi bathi eliphulo lilulutho kakhulu kwimveliso zabo. Uhlobo lwesityalo esaziwa njenge-cactus sithe bhazalala ukukhula eMpuma Koloni. Ezi zityalo zinobungozi kwimfuyo. Eliziko laziwa nge-biocontrol ilawula ezi zityalo. So the biocontrol agents are natural enemies that feed on the cactus in their indigenous distribution. So they are originally from North and South America. But over many years, scientists have tested that they cannot feed on anything else. Eliziko ligcina izinambuzane kuthiwa ziyi-cochineal nezithi zande ngobuninzi bazo. We've got crates that are full of alien invasive plants, and they have also cochineal. This is the cochineal that eats the plant. Le yindlela eyongayo kumafama yokulawula izityalo ezinobungozi. The farms have got a lot bigger, so to try and do it chemically is almost impossible. Eliziko linophando oluqhubayo kwizityalo ezininzi zohlobo lwe-cactus, kuquka ne-torch cactus eqala ukuba ingxaki nayo. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eKarega.